Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, телехьежархой. Тахан «Вахари кхоллами» яха передаче дакъа лоацаш ва Татренаькъан Исропал. Исропал, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Баркал, Исропал, хьо тахан укх передаче хьавара, укх передаче Ӏа дакъа лацара. ХӀаьта, Исропал, сона ма харра, ГӀалгӀай йоазонхой союза доакъашхо ва хьо, иштта Россе союза йоазонхой доакъашхо ва хьо. ХӀанз дукха ха йоацаш хьахетарга из еза лоархӀаме цӀи елар хьона. Мел хьона эшаш да из йоазонхочоа из лоархӀам а, из ший беш бола болх, фуннагӀа вай яхе, чӀоагӀа къахьегам ма бий из, беций, йоазонца бар. Из наха эшаш болга хайча, мел хьона чӀоагӀа ле из йоазонхочоа. Ший деш дола йоазув, болх наьха дог хьесташ, наха дезаш хилча, йоазонхочоа боккха кхаъ ба, совгӀат да. МалагӀа йоазонхочоа да из доккха совгӀат. Бакъдар аьлча, хӀанз йоазув бе-бе ма дий, цхьадар хьехаме хул, цхьадар безама хете, даьхенна хете. Деррига из, деррига вӀашагӀтехача, даьхен, къаман сий хьалдоаккхаш хила деза. Деррига чулоацам, иштта бакъ цун, я? Деррига чулоацам. Исропал, тӀаккха хьо хьона вай боккха бола йоазонхой кӀезига вахар хало бӀаргаяйна, тӀаккха а дукха вай дуне дукха дайза хиларца, кӀезига язде, дувца ала боккхий нах хиларца дукха хӀама да. Ӏа къонах хьо мел хул, кӀезига уйланца Ӏа духьал оттаеш хьадувцаре е бӀаргашта бӀаргадайнаре башхало ма йий, йоккха йиций? Башхало я, тӀаккха хьа вӀаштӀехьадоал из хьалхара заман вахар хьаоттаде байташца. Мишта вӀаштӀехьадоал хьа из? Мичахьара да аьнна хет хьона из начӀал? ХӀанз цхьацца дола хӀама боккхийча наха яха зама йоацаш хилча, из ха хьадагае, керташ гӀолла хьа а ласте, бокъонца цу заман се хиннача санна, дегаца гӀолла чакхдаьккхе, иштта хьахул-кх со, ДӀачувода хьо цу заман чу? Цу заман чу дӀачувода со. Иштта хьахул са дукха йола байташ. Цудухьа цхьа со дӀавихача, со бӀаргавайна воацача, да, ха яха, цхьа воккха саг хетар тхона хьо, аьле, моттигаш нийслу сона дукха. Хьо вовзанца, йоазонхо хилара. Йоазон тӀа гӀолла. Йоазон тӀа гӀолла. Са байташ ешача. Из-м лоархӀаме да, хӀана аьлча саго яздеш дола хӀама ший уйланца, дегаца яздеш хилча, тӀаккха хьавӀаштӀехьадоал хургда-кх из кхоллам, хьавӀаштӀехьабоал хургба-кх из кхоллам. Кхолламца хьо дог цӀена хуле, хьона из безаш бале, Ӏайха хьабеш бола болх наха безалу из. Иштта хет сона из. Хьа хетарга из моллагӀа болх ба мотт сона иштта. МоллагӀа болх безаш хьабича, хьахул из, хьавӀаштӀехьадоал из, дикача оагӀорахьа хьабе, сийле йолча оагӀорахьа дӀахьо. Цудухьа аз сай ер кхоллама болх аз лелабу, 21 шу да. 12 шу даьлча денз язъю аз айса. Аз чӀоагӀа цӀенхашта лелабаьб ер болх. Цхьа иштта тасса доацаш хуле, Ӏомаде гӀерташ, тахка гӀерташ, боккха бола йоазонхошта дагаволаш, бакъдар аьлча, со дика тӀаийцав цар, сона дукха хӀама хьалхадаьхад вай боккха бола йоазонхоша. Царех я Чимхиднаькъан Раиса, Албошнаькъан Зайнап, Хамхой Жимсари, Новкъостхой Хаваш, кхы а дӀахо Коазой Ӏашат, хӀанз а цунца бувзам ба са, укх са вахарцара къамаьл дешхьалхе язъяьр из я сона. Иштта Мерешков Султан, боккха бола йоазонхошца царна бувзам лелабу аз. ХӀана аьлча, царна дукха хов, царгара хьаийца масал да, цудухьа со ер йоазув, мишта да аз, къаман аьнна лаьрхӀа деш ма дий ер, цудухьа нийссе гӀалгӀай меттала хила дезача беса хилча бакъахьа хет сона айса деш дола йоазув, иштта хила деза массане дар. Бакъда, къаман юташ ларъе ер. Йиц тӀехьа тӀавоагӀача кегийча наха хьаийца масал хургдолаш. ХӀара саго йита ма езий, шийна тӀехьа цхьацца лар езаций, дикача хӀаман накъайоалаш. ТӀаккха Ӏа цӀи яьккха болаш бола нах, хӀанз цар хьона хьа оагӀув хьалацар, цар хьона гӀо дар мел лоархӀаме да? ДӀаволлаш волча къонача йоазонхочоа Ӏаламате доккха оагӀув ба из, хӀана аьлча, деррига ховш дӀа мича волва цхьаккха саг. Цудухьа цар хьехар деш, хьааьннар дӀаэцаш, иштта болх бе беза. Аз бакъдар аьлча, сайна цхьа къаьнара хьалха вай хӀанз метта юкъе доацаш дош нийсделча, мишта дӀаала деза, малагӀа метте айдар тоха деза, ударени. Мишта, малагӀа оагӀора юкъе делча, из айса юкъе дела предложени дӀаоалаш, иштта болх моттиг лелабе лелаяьй, ХӀанзчул тӀехьагӀа кхы а дӀахо, Дала аьнна дале, цу боккхагӀа бола йоазонхошта цӀера са бувзам хадабац, Дала дукха боахаргболба уж. Амин, амин. Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха, нагахьа санна хьона хьо раьза воацаш, хьона новкъа хулаш, хӀама аьлча, цхьа бохам баьле, хӀама хулий тӀаккха? Сайна эгӀазводаш хул со. Хьайна царна водаш хьо води? Сай из вӀаштӀехьа ца далара, де, тамаш ма йий аз е хӀама дар аьле хеташ. ТӀаккха юха, тӀаккха хье бехке ва Ӏа? Се бехке ва аз. Юха хьанийсде, юха цхьаькхаза дӀатосс аз тӀаккха, из нийсда аьлча, дег гӀоз хул сона цу хӀаман тӀехьа. Иштта моттиг я-кх, хӀанз вай массанена вовзаш ва Къурейш, Гаьгенаькъан Къурейш. Са хьехархо хиннав из. Цунца а дагавоал со каст-каста, цхьацца йоазонцара хӀаман, цо шийна ховра, цхьа иштта тас, мишта оал цох, цхьа дикка хьо кхетаргволаш, хьа уйла, теркам тӀагӀо ба, хьо хьакхетаргволча оагӀорахьа хьадувц цо. Аьннад аьнна, жоп деннад аьнна, тӀера ца доаккхаш. ТӀера ца доаккхаш. Хьадоаржадий? Хьадоаржадий. Хьо дикагӀа кхетаргволча беса хьаоал цо. ЛоархӀаме оал цо из. Баркал царна массанена. Исропил, хӀанз Ӏа язбе беш бола кхоллам, хӀанз эггара хьалха саг яздеш хилча, цхьа мишта хул, хьанна дезар ер-м аьнна, юхатаӀий, дӀабӀарга ца дайташ, из ха енай хьога? Из ха сога мича хана енай аьлча, со дӀаволалуш вола ха я, дӀаволалу 3-4 шу ха йолча хана. Фу де дезар ер-м, укхох бала пайда бац, гонахьарчар оалар из, пайда бац аьле хеталуш. Дала гешт долда цох, Хамхой Ваха, вайна массанена вовзаш ма варий из. Гешт долда, со саг вар Ваха. Школе вахача хана аз ма аллара 12 шу даьлча хана яздеш вар, тӀаккха сай байташ аз дӀахьекхар вай халкъа артист вола БӀархой Жамалдага. Цо аьлар, иштта болх дика кхетабеш вола саг вий, из волча аз хьожаргва хьо аьнна. Цу хана председатель Союза писателей вар из, вай Хамхой Ваха. Из волча ваха, цхьа воккха веза хьаша ваь со тӀаийца. Цу хана 16 шу, 15 шу даьнна кӀаьнк вар-кх со. Дуккха цхьан сахьата, ах сахьата ший вахарцара ха йоайар сона цо. Дуккха хьахьийхар. Хьажал, кӀаьнк, аьлар, хьо язъеш волаш ва, хьа уйлаш хоза я. Бакъда байта ший боарам ба. Предложени, рифм, ритм, маӀан шоайла дувзадалар. Дуккха хьийхар сона цо хьа. Кольцевой ма хулий рифм, рубаи, тайп-тайпара рифмаш ма йий, парный. Дуккха хӀама хьийхар сона цо. Даьла раьза хилва цунна, Дала гешт долда. ТӀаккха из хьай болх хьабаьчул тӀехьагӀа из нийсъяь хьо хьатӀавелий, юха а тохкаргба вай из болх аьнна, из со дӀакхача, дӀатӀавахале из дӀаваьлар. Дала гешт долда цунах. Дала гешт долда. ЧӀоагӀа лоархӀаме хет сона из хьона вайза, цо хьона из хьийха, хӀана аьлча Ваха цхьа иштта цхьа малагӀа мо саг воацаш, цхьа яхь йолаш, чӀоагӀа къамах дог лазаш саг вар. ЗӀамига ма вий, мала вар ер-м аьнна доацаш, хоза тӀаийцар со цо. Терко чӀоагӀа еш вар. Из да, из хет сона, из иштта терко еш вола саго эггара хьалха ший сий доаккх. ХӀанз тахан из вайна юкъе веце а, бакъда цун цӀи-м сий долаш йолаш я. Сий денз яхаш цо яздаь дувцар де къонахий деза де яхар мел хоза да из. Мел хоза. Цул тӀехьагӀа из хинна цхьа кхо-диъ шу доаллаш цхьа саг, цхьа волча вахар со моттиг кхо аьнна. Ер йоазув дац, аьлар. Е бе башха доацаш, яздаь доацаш да, шаккхе каьхат да аьнна. ТӀаккха Даьллахь, нийсъйоах дукха воккха ма вий ер, сол дукха дайза, дитар аз из, тасса. Цул тӀехьагӀа. Из Вахас алалехь да хьога, е аьнначул тӀехьагӀа? Вахас аьнна цхьа ха яьлча да из. Дитар аз, Даьла, Вахас дог хьаста, аьннадий хьога из аьнна хеташ цу хана. Дита цхьа ах шу сов ха яьккхар, хӀаьта кхолламцара безам совбаларах. Юха дӀаволавелар со язъе, масса да хӀама, дӀаволалуш, дикка вӀаштӀехьа мича доал из. Бакъда. Цудухьа со къахьегаш укх денга кхаьчав, дехке ваьнна хӀама а дац. АлхьамдулиллахӀ. Вай меттаца болх бе сона хоза хет. Даьла къахетамца кхоллам нах дика тӀаэц, дуккха моттигаш нийслу ловцаш доахаш, духьал баьхкача Ӏаламате хоза хет. Даьла раьза хилва массанена. Дика да. Из чӀоагӀа лоархӀаме хет сона из нах из тӀаэцар, хӀана аьлча сога сайга, хӀанз хьо духьал ва аьнна яхац, хьа байташ, хана ше зӀамига вале, кӀоарга чулоацам болаш, чӀоагӀа хоза я цун байташ аьнна, сога сайга аьннад гӀалгӀай мотт хьехаш йолча хьехархочо. ТӀаккха из гӀалгӀай мотт хьехаш йолча хьехархочоа дуккха байташца, дуккха йоазонхошца бувзам болаш вола саго из яхаш хилча, цхьа доацаш ма чӀоагӀа цо из. Уж моргаш дуккха ба, берригаш массанена цӀи яккха варгвац. МалагӀа байт белгалъяьккха йиш яр Ӏа вайна, Исрапил, хьай кхоллама юкъера? Сона ма харра, книжки, къахьегаш, хьай рузкъа даьккха, къахьегаш арадаьккхад, кхоллам язбарал совгӀа, битарал совгӀа, книжка арадаккха атта мичад, дукха къахьегам ма бий из. Къахьегам ба ер, эггара чӀоагӀа къахьегам мича хана хул хой. Ер макет хьаяь хьабийкъачаре, дикагӀа хилийта гӀерташ, хозагӀа хилийта гӀерташ, юха хувцаш, юха каетташ цунах. Из чӀоагӀа хул хулий? Цу хана чӀоагӀа хул. Из бакъда, дус ма дус из, арадаьннача дус ма дий из. ГӀалат чакхдалар кхераш хул, хӀаьта чакх ца доалаш ма Ӏац из. ДогӀа яхаш байт яр, доттагӀал бердаш «Берега дружбы» яха цу юкъе еттаяр ер, цига дукхане кабардинский, эрсий, украинский, белорусский, дукха метташка таржам даь, царна хоза хетар. Ер йишка язъяь. Из байт таржам даьрий? ХӀанз Ӏа мел, цӀи мел яьккхача къаман. ДогӀа. ДогӀа дилхар сийсара хоза, юлаш лаьттан юхьмараш. Лувчайир цо хӀара урам, лоамаш, хьунаш, рагӀенаш. ЧӀондарг лекхаш халхадувлар раьза долаш баскилгаш. Шоай бӀенашка тебба дагӀар догӀах лачкъа хьазилгаш. Ахкан догӀо самукъадаьккха, аз сай байт дӀайолайир. Цхьаннахьа хозар цӀувзаш аькха, цо са уйлаш кегайир. Наькъа тӀа гӀолла такилгашка зизай гӀаьнаш ловзаш дар. Мехьар баьнна бешамашка мух а кадай шершаш бар. Дала денна совгӀат догӀа, деррига дийнат хьога хьеж, йокъал хинна хьоашал деча, хул хьо лаьтта йийхьа деш. Чулоацам кӀоарга болаш я, дешаш да. Ер догӀа дилха со каст-каста Ӏалам долча зерат де укх со, хоза хет сона. ХӀана цигара чувоагӀаш ӀотӀахьакха догӀах иштта язъяь яр ер. ТӀаккха Ӏалам хоза хет сона ма аллара, тӀаккха цӀагӀа беш йий хьа, соме беш иштта? Соме беш я тха коа, вешта лелаеш да, хьаьса даараш дӀадувш беш я тха. Цунах Ӏа къахьийга хьай хьадаьккха хӀама хоза ма хет гирен чуэцача хана. Бакъда. Хоза лостам беча хана. Из ший тайпара оагӀув я-кх вахарцара, эций, цунца безам хилар, цу къахьегамца, деррига хьадеш да къа ца хьегача хӀамаш хул. Къа ца хьегача безам болаш, дег чура дезаш Ӏа хьадеш дар, Дала беркат совдоаккх цу хӀаман тӀа. ТӀаккха, Исрапил, балха ваха, цӀагӀа хьажа, хьай гӀулакх кхоачашде, йоазув де, деррига безам хилча хьавӀашагӀтеха хӀама доаладалаций? Дера доал. Ӏа язъеча хана мича хана язъю Ӏа? Дийнахьа хул хьа из, наькъа хул хьа из, е бийсан саг берригаш бийша баьча хана хул хьа из? Берригаш бийша баьча хана дукха хул, вешта малагӀча хана хул са дег оазале. Деррига юкъа дите Ӏа язду аз. Цхьа ламаз юкъа ду ца, дӀахо мел хӀама юкъа дите аз Ӏа язду. Хьакерча дийна мел ди. Уйла Ӏа дӀаюхийте. Уйла дӀаяхийтача юха яхъягӀац из. ЮхъягӀац. Цунах юха байт хьае хала хул. ХӀанз хьачуенай хьона, масала, уйла, цу сахьте из Ӏа дӀа ца язъяча, кхы юха ягӀац, ягӀац? Кхы юха ягӀац. ТӀехьа кхувргвац хьо, кхувргвий? Цунах байт хьахилац. Бакъда. ХӀанз эггара хьона хьамсарагӀа йолаш йола, иштта юххьанца хьо волча хана Ӏа язъяь йолаш йола байт малагӀа я? Юххьанца со волча хана аз язъяь байт яр, вайна массанена йовзаш я из, Малсагнаькъан Роза, халкъа артист, цо оал илли да, «Са дог» яхаш да из илли. ГӀалгӀайче лаьрхӀа я из? Безамах. Безамах лаьца. Безамах волавенна со язъяь, из къаьстта бийха безам бар. Вай къама тхьовра денз ший тайпара вахара оагӀув йолаш да. ЧӀоагӀа истори кӀоарга долаш да. Амма бакъда, тахан хьалха дӀабахача йоазонхоша хӀара ший йоазоца йитай вайна вахара оагӀув, историн оагӀув. ТӀаккха тахан хӀанз хьо мо ва къона йоазонхо, Ӏа хьай вахара оагӀонаш юхаластача, хьалхара заман дӀачуваьнна Ӏа язъеш хилча, малагӀа сурт духьал этте, мишта, малагӀа новкъостал хулаш, е боккхийча наха дийцар дег чу диса, е тахан латташ дола вахар цунца дувзаденна, малагӀа оагӀув я Ӏа дукхагӀа хьалаьцар? Аз дукхагӀа хьалаьца малагӀа оагӀув я аьлча, вай хьалха хинна Ӏадат, оамал, гӀалгӀай оамал юкъе йолаш хул са уж. Цхьа моттигаш гӀалгӀай хинна Ӏадат я, хьастехе йоӀ яхар, цига къамаьл дар, цо кара лоацам балар, уж моттигаш белгалйоахаш байташ я са. БоккхагӀчар хьадийцача, цхьа тархьара истори оалий цо, цу юкъе се волча санна дага латташ, дӀаязъе волва со байт дукхагӀа йолча хана. цхьа, мишта оал, воображение оал эрсий меттала. Сурт духьал лоаттаду Сурт хьайна. Духьал лоаттаду. Уйланца. Из да-кх, вай боккхагӀа йоазонхой бий, Дала гешт долда царех. Цар дувцараш, цар чӀоагӀо ду. Хьалха хинна зама хьаласта, цу хана хинна хӀамаш дагалоаттаде, айса байт язъеча хана, цу хана хинна оамалаш юкъе кхувкх аз. ХӀанз малагӀа байт ешаргья вайна? Хьайна айха белгалъяьккха. Аз малагӀа ешаргья аьлча. Вай уж хьалхара йоазонхой, бакъдар аьлча, зама, хало ла езаш хинна бале, дукха кхоллам цар битаб. «Даьсса ага» яхаш я байт. «Даьсса ага»? «Даьсса ага». Даьсса ага теркадеш, нана гӀийла елх. Зама бала кхувдабеш, моастагӀа санна ел. Делаш ловзаш дийка бер шийлача лаьттах доал. Ӏазапо хьалбизза кер, иккха бала боал. Мар дӀаваьнначул тӀехьагӀа кхело совгӀат даьдар. Юрта го баьча цу бӀунах кӀалхарваккха кхензар. Цкъера ага йисте ягӀаш, моастагӀийча лелхар. ВӀалла къахетам а боацаш, берий вахар аьчар. Кхетамчара яьлар нана, виӀий Ӏоажал яйча. Ше ма дарра кхетадар цо, са кхетамча еча. Енна ялар со ер гучул, ший воӀ мархӀа вехкар. Кхы къизагӀа фу хургда укхул, моастагӀчоа из сердар. Даьсса ага теркадеш, нана дукха йилхар. Цу човнах кхы ца ерзаш, ага юхе кхалхар. МалагӀа гӀайгӀа сагото чулаьца я хьа из? Къамо лайна гӀайгӀа чулаьца? Къамо вай тӀом, сийлахь боккха тӀом болча хана, цу хана хиннача ха дагадеха язъяь да-кх са из. Язъяь да-кх са из байт. Дукха мел лайна йолаш хало чулаца йиш йолаш, маӀан кӀоарга долаш я, бакъдар аьлча. ХӀанз вай йоазонхой, Исрапил, цар йоазув Ӏа мишта кхетадеш, мишта тӀаэц из? ХӀанз хьалхара йоазонхой, масала, МутӀалнаькъан Шовхал Хьажбикар, Базоркин Идрис, Виджнаькъан Ахьмад. Дукха ма бий вай, массанена цӀи яккха вуг ма чу. Цар кхоллам аз мишта тӀаэц аьлча, цар уж ший ма барра гӀалгӀай мотт ховш ма хиннабий уж. Бакъда. Цу метта юкъе хьалкхийна ба уж. ХӀанз санна эрсий мотт цу хана дегӀалбийна хинна, котта бацар, я? Котта дегӀалбийна хиннабац. Цудухьа цар кхоллам къаман ганз я аьнна хет сона. Бакъда. Хьастачара хий эцаш мо цига кховдаш йолаш да-кх вай. Йоккха сийлен, тӀехьлен ганз йитай цар вайна. Цудухьа аз дукха бувзам цу хьалха вай хиннача йоазонхошта лелабу. Цу тӀа дукха хӀанз доацаш дола вай лела ца деш дешаш хул цу юкъе. Шоай баьха зама ювц цар цу тӀа. Цудухьа вай истори довза гӀертар, цу хьалха хиннача боккхийча бола йоазонхой кхоллам цар бийшача, вай хинна, вай Ӏийза Ӏазап вай къамо, вай къаман оамалаш, Ӏадаташ довзаргда цар кхоллама гӀолла. Бакъда-кх из. ХӀанз малагӀа байт белгалъяьккха ешаргья вай? Ер цхьа йоккха саг яр. Цо ший вахар дийца язъяьр ер. Безамах. Йоккха сага безам ба из, бий? Йоккха сага безам ба из. Ший вахара оагӀонаш а лусташ, сурташка хьежаш ягӀар йоккха саг. Дага ухар шовда нийсде къасташ, тӀеххьара байна везачун ши бӀарг. ЦӀенгахьа ерзаш, цунгахьа дита дог. Маьржа яӀ, юхаласта йиш яларе, ирзах къехкаш хьидда яха ха. Сай дегага аз ладийгӀа даларе, цунна духьал баьккха хургбар гӀа. ЛоархӀа йинзар со цунца дӀаяха. Сай даьша даьчунах раьза хинна, фусам хийцар, гӀийла делхар дог. Кхы са духьа деш, малх хьажанзар сона, къонал дагалоацаш ягӀар йоккха саг, дага кхоабаш шийна вийза саг. Ше ма дарра, цо хьааьннача тайпара атталат аз. Цун вахар иштта шовзткъа итт шерах совгӀа дог делаш ца йоахаш, фу ха хургья мотт кӀаьнк, аьлар цо. Я, из чӀоагӀа ма аьннад цо. Хьайна хӀанз цкъа аьлар-кх Осмиев Хьамзата, аьлар, библиотеке вахача цхьа йоазув дийша, цун чӀоагӀа масал долаш. КӀоарга чулоацам болаш дар. КӀоарга чулоацам болаш. Дувцараш, лаца дувцараш дар цун уж. ЙиӀиг ший форме деша кхухьаш йола, цунна аьшто гӀерташ йола, нанас човхий дӀайоаккх из, ший аьшт дӀатох. ТӀаккха цхьаькха я дӀа хӀама де отт из, нанас човхий дӀайоаккх из. ХьавӀашагӀдергдац, кегар бе бугӀ из, аьнна, юха ший хьаду дӀа хӀама. ТӀаккха йиӀиг мо Ӏам. Хьайна костюм дӀатӀакхосс, аьшт тух аьле, дӀа хӀама хӀана дац аьнна, раьза йоацаш сер когаш Ӏобетт. Цудухьа цун маӀан сога хаьттача, духхьалхаш дӀадолалуш вӀаштӀехьа, дикка вӀаштӀехьа мишта доац цхьан сага. Цудухьа шоашка хьадайта, къахьегийта яхаш цун маӀан хет сона. Бакъда-кх из, бакъда. ДӀа а хьехаш. Чулоацам кӀоарга болаш да. КӀоарга болаш. ХӀана аьлча, цар чам болча хана, цар де безам болча хана аз хьа ца дайтача, тӀехьа Ӏа де алара хӀама хилац цох яхар. ХӀама хилац. Бакъда из. ХӀанз вахаре дукха дӀавийха, дуккхача метте хинна, мишта да хьога, уж дешархой вай бӀаргабайча, мишта я цар уйла, Ӏа беш, ешаш йола байт кхеташ а, хьатӀаэцаш а бий уж, Исрапил? Бакъдар аьлча, цхьай моттигаш, мишта дар аз, гӀалгӀай боацаш санна бувц цар мотт. Бокъонца мел хала да из, деций? Кхыча къаман саго бувцаш санна, чӀоагӀа халахеташ хул. ДӀаалар, цу деша маӀан кхета ца деш, чехка-чехка Ӏоийша дӀачакхваккха ца, е маӀан до, Ӏоийшарга хьежжа мухӀар байта маӀан. Бакъда. Бакъда цхьайола моттигаш нийслу, Ӏаламате цу беро хоза ешаш. Кхетаду цо. Уйланга вахийташ. Кхетадеш, ший яхар дувцар фатта ховш. Из цӀагӀара хьадоагӀаш да из, цкъа дале, шозлагӀа дале, хьехархочунгара а доагӀа из. Цо къахьегарга хьежжа. Бакъда из, нийса яхар. ХӀанз книжка шиъ да хьадий, Са кхоъ да. Кхоъ да. Книжка. ТӀаккха кхы а болх беш ма хургвий хьо, вий? Кхы а болх беш. ХӀанз малагӀа метте кхаьча, фу болх беш ва хьо? ХӀанз диълагӀдар голам ба са биълагӀа. Из стихи ба. Редактировать даьд аз, вай Коазой Ӏашаца, Россин союз тоабангӀо я из, йоазонхой. Иштта деша хьалхе кийчъеш я из. Корректор аз цунна вай товр хьоахавар Гаьгенаькъан Къурейш, са хьехархо волаш. Из ва корректировать даьр. ХӀанз диълагӀа да из, дий, арадала деш. ХӀанз кийча да хьа из. Из кийча да. Рузкъа ма ца еш. ПхелагӀдар, цунна цу тӀа болх беш ва со, цу тӀа Из стихаш я. Из стихаш я, 50 совгӀа я цу тӀа байт. Дала ший аьттув боаккхалба хьа. Гулам вӀаштӀехьабоаккхаш ва со. Сона бакъдар аьлча, боккхагӀба йоазонхоша чӀоагӀа гӀо даьд. ДӀаволалуча хана из безаман гӀайре. Цун цӀи тиллар ЧӀимхилганаькъан Раиса яр, цун редактор эттар ЧӀимхилганаькъан Раиса яр, товр аз хьоахавар Къурейш, из Наврузнаькъан Макки, уж корректораш болаш. Даьла раьза хилва царна, массане хьа оагӀув хьаллацара. Исрапил, тӀаккха ерригаш стихаш я, тӀаккха хӀанз ма аьларий Ӏа, хоза дар из йоазув, Асминаькъан Хьамзата яздаь дарий из, йиӀиг мо Ӏомаяр. Из мо тахан латташ йола хан чухь, тахан хьона бӀаргагучох язде уйла яц Ӏа, уж мо дола лоаца дувцар? Берашта шиъ лоаца сакъердаме дола цхьа дувцар дар са. Аз сел Ӏаддача да, аз ховда-кх царех фу хул. Аз мишта яхар хой хьона, книжка арадаккха уйла йолаш хӀама дац? Книжка арадаккха уйла ду. Уйла йолаш. Цхьа дукха къахьега дезаш хӀама дий, дукха вагӀа везаш вар. Аз хьаэцац аз субха байт хьакерчаш ма йоагӀий. Из 5 минута, 10 минута хьахул. Бакъда дӀахо хӀама къахьег, из хьанийсъеш, хьахозъеш, маӀан кӀоаргдеш. Дукха къахьега ха дӀаяхьа еза белха да. Хьона Ӏайха цу стихотворени дӀайохийташ йола ха йий, из Ӏа дагаръяц, цудухьа хьона дукха хетац. Из хила тарлу. Из да хьона. Хьа хетарга йода хьона цу гӀум ха да. Хьона хетац иштта. ТӀаккха ер Ӏа дувцар хьатӀаийца, нагахьа санна Ӏа болх дӀаболабой хьай, из ха а дукха хетаргьяц хьона. Ӏа цох уйла йой. Уйла йола дукха ха я, бакъдар аьлча. ХьатӀаэца деза аз. Дувца, ала, язде хӀама да а да. ТӀаккха хӀаьта-вета язде деза аз. Байт малагӀа еша Ӏа вайна кхы? Лоалахо. Ер из тха лоалахо яхаш, цхьан хана дего хержар. КӀира цкъа сагӀа дахьаш, со ваьхача коа ихар. Со бӀаргавайча цӀе яле, эхь хетар цу моаршал хоаттар. Машарца даькъала йийце, сай уйлаш аз цунца ютар. НаӀаргахьа шортта гӀа боахаш, тайжача боларах йодар. Хийла из дӀанакъа йоахаш, дего цун уллув воахар. Со хьевалар цунга ала, сай дего лечкъа деш дар. Бакъда со лелашехь иштта, из-м кхычо дӀайигар. ТӀаккха бехке саг вац хьо. Бехке сев. Сев. Байташца гуча баьккха безам дӀахо битаб Ӏа. ДӀахо малагӀа байт еш Ӏа вай? ХӀанз аз ешаргья байт малагӀа я аьлча, араваха волаш. Ахани юкъе-м атта да, ахар оамал атта я, ераш мо ахана хьатӀа а вай эздел хӀама теркалдергдар яха саг нийсвелар сона. Хьо хьай гӀалгӀа хиларга хьежжа, хьай гӀалгӀай оамал лелае, аьлар аз. Мичахьа вале. Хьай гӀалгӀа вий хьо, хьай гӀалгӀай оамал лелае. Укх кӀаха болча бахача наха тара веза ца гӀерташ. Цунах язъяь яр ер байт. Хьай мохк ма хувца. Кхыча мехкара нахах хьаге, атта вахар дезадале, ма биталахь хье ваь мохк, гӀалгӀай Ӏадат хийра даьккхе. Дуне да-кх оаш дуар аьле, цар вахара хьисап дезаш, ма хувцалахь даьхен Ӏуйре, хададда хьа тӀехьен овлаш. Хьай мохк бита гаьна воале, хьай мотт бицбаь ваха лой, малав хьо, мичай хьа яхь, вахар хургма дий хьа къахь. Эздий гӀулакх цӀагӀа ара лела ца дой хьа мах бац, цӀена гӀалгӀачунна мара гӀалгӀай мехка моттиг яц. Из нийсъйоах, Исрапил. ХӀаьта тӀеххьара хьона вай къамаьл чакхдоалаш, цу байтаца цхьана дерзадича бакъ хет сона, вай передача йилла ха чакхъяьннай. Исрапил, тахан хьо укхаза хьавара, укх передаче Ӏа дакъа лацара Даьла раьза хилва хьона. ДӀахо дог ца эккхаш хьай кхоллам дӀабахьа Дала ший аьттув боаккхалба хьа. Тахан Ӏа хьадаьр кхоана къаманна ганз я из накъаяргйолаш. Тахан вайна иштта хетий, хӀанз вай дӀабахача йоазонхой кхоллам накъабаьннаб сона ма яхий Ӏа, иштта тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьено боккха пайда эцаргба хьа кхоллама. Даьла раьза хилва шоана, со вийха, ер хоза сайре дӀаяхьа. Баркал хилда хьона, Марем, аьттув хилба вай массане а, вай къаман духьа аьнна, дика хӀама тӀехьадита, кхоллам бита. Хьамсара мехкахой, иштта яр тха «Вахари кхоллами» яха передача. Аз цхьаькхаза белгалдоаккх, укх передаче дакъа лаьцар вар ГӀалгӀай йоазонхой союза доакъашхо Татринаькъан Исрапил, иштта Россе союза йоазонхой доакъашхо ва из. Маьрша дахалда шо. Къам дезаш, къаман мотт безаш, из тӀехьа тӀайоагӀача вай тӀехьен, вай дезала Ӏомабеш дӀадаха Дала низ а, иман, сабар лолда вайна.